¿Qué tal mis amiguitos de Receta Fácil? Hoy una de esas recetas que está muy a la moda, que es muy chic, que tiene mucho estilo y que todo el mundo quiere hacer. Pero de una manera simple y sencilla, porque la vamos a hacer al microondas y esa receta es cupcake. Para nuestra receta de cupcakes de chocolate hechos al microondas vamos a necesitar harina de trigo, polvo para hornear, azúcar, leche, aceite, huevo y chocolate en polvo. Media taza de harina de trigo, media taza de azúcar, media taza de chocolate en polvo, una cucharadita de polvo para hornear. Mezcle los ingredientes secos y luego agregue un tercio de taza de leche, un tercio de taza de aceite, un huevo y vuelve a batir. Coloque la mezcla en moldes típicos de cupcake y lleve al microondas durante 2 minutos. Y aquí están nuestros cupcakes. La masa rinde aproximadamente para 20 cupcakes, así que ustedes van a tener tiempo de hacer. Y una muy buena idea es hacer ganache de chocolate para recubrir encima de nuestros cupcakes. Tengo la receta de ganache de chocolate, si quieren hacerla es solo clicar en ese link que está en pantalla. Momentos de la prueba de nuestro cupcake de chocolate hecho en el microondas con ganache de chocolate, que si ustedes quieren hacer pueden verlo en otra receta solo haciendo clic en este link que aparece aquí abajo. Pero basta de chácharas y vamos a probar. Amantes del chocolate se van a morir. Si quieren ver muchísimo más de Receta Fácil, es solo suscribirse a mi canal haciendo clic aquí abajo. La semana que viene, como siempre, los jueves, una nueva receta para ustedes hacer ahí en casa. Los quiero mucho.